Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yaziduz zalimin illa khasara. Shadaqallahu azim. Para pemirsa yang dirahmati Allah, berjumpa kembali kita di sore hari ini, maka tak bosan-bosannya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan rasa syukur kita kepada Allah ini menambahkan kekuatan iman kita kepada Allah, serta istiqomah dalam iman, serta kuat dalam menjalankan ibadah kepada Allah. Mudah-mudahan para pemirsa, kita semua senantiasa kuat menjalankan ibadah puasa kita yang sudah sekian hari ini berlalu. Kemudian salawat beserta salam semoga tercurahkan kepada junjungan kita, uswah bagi kita semua, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan harapan kita semuanya tidak bosan-bosannya mengharapkan syafaat beliau kelak di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para pemirsa yang dirahmati Allah, dalam kesempatan sore hari ini kita akan mencoba membawakan tema Ramadhan Syahrul Qur'an, yang artinya adalah bahwa Ramadan ini bulan yang dimana Allah turunkan Al-Qur'an, bulan dimana Al-Qur'an diturunkan oleh Allah. Syahrul Ramadhan allazi unzila fihil Qur'an hudal linnas. Bulan Ramadan adalah bulan di mana Allah menurunkan Al-Qur'an sebagai petunjuk bagi manusia. Sebagaimana kita ketahui bahwa Al-Qur'an adalah mukjizat bagi umat Islam yang diturunkan kepada baginda kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana maknanya Al-Qur'an, bahwa Al-Qur'an adalah kalam Allah, firman Allah, wahyu Allah yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik itu secara langsung maupun melalui tabir, dan menjadi ibadah bagi setiap kita orang Islam yang hukumnya adalah fardu ain dalam membaca Al-Qur'an sebagai kewajiban kita seorang muslim. Dan juga banyak ayat-ayat tentang Al-Qur'an. Di samping petunjuk, Al-Qur'an juga memberikan contoh cerita-cerita tauladan bagi kita. Seperti Allah berikan nama Al-Qur'an pada suatu keluarga, yakni keluarga Luqman, keluarga Imran, yang Allah badikan sebagai nama surat dalam Al-Quran, surah Ali Imran, kemudian surah Luqman. Ini adalah contoh yang bisa kita ambil ikhtibar dari kisah-kisah orang-orang pilihan ini. Belum dari kisah-kisah Nabi, kemudian belum lagi kisah-kisah bagaimana Allah mengazab orang-orang kafir, orang-orang yang durhaka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Belum lagi balasan, belum lagi nikmat yang Allah janjikan dalam Al-Quran. Belum lagi Al-Quran juga sebagai obat kepada khususnya kita orang Islam. Ayat yang saya bacakan di awal, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yaziduz zalimina illa khasara. Dan kami turunkan Al-Qur'an itu sebagai wasyifa, sebagai obat dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Wa la yaziduz zalimina illa khasara. Dan barang siapa yang acuh, cuek, tidak percaya dengan Al-Qur'an, wala yazidu zalimina illa khasara, maka dia pasti akan rugi, baik di dunia maupun di akhiratnya. Para pemirsa yang budiman, oleh karenanya inilah kesempatan kita, apalagi di bulan Ramadan, setiap bacaan huruf Al-Qur'an adalah berpahala. Di bulan Ramadan dilipat gandakan, maka ini kesempatan kita perbanyak baca Al-Qur'an sebanyak-banyaknya. Setiap hurufnya mengandung amal ibadah, berpahala bagi kita sekalian. Dan juga pernah Nabi mengingatkan bahwa setiap ayat, sepotong huruf yang dibacakan Al-Quran, di samping kita mendapatkan ridho, rahmat, pahala dari Allah, bahwa bacaan Al-Quran yang dibacakan oleh seorang anak juga merupakan adalah doa kepada ibu bapak mereka. Ini luar biasa. Para pemirsa yang dirahmati Allah, oleh karenanya janganlah merasa berat membaca Al-Qur'an. Memang dalam berbuat kebaikan, dalam beramal, banyak ujian dan rintangannya. Belum dikatakan beriman seorang kalau belum diuji oleh Allah. Baik hal itu yang pahala sifatnya sederhana dan perlu itu pun pasti ada ujiannya. Oleh karenanya para pemirsa, kadang kita melihat bahwa apabila urusan dunia kita tahan berjam-jam, berhari-hari, tapi untuk urusan akhirat kita tidak tahan. Menonton TV, menonton GP, sepak bola, kita tahan malam-malam bangun sampai larut malam, bahkan sampai pagi. Tapi melaksanakan amalan-amalan ibadah kepada Allah, qiyamul lail, membaca Al-Quran 10 menit, setengah jam sudah sangat lama terasa. Oleh karenanya kita latih diri kita untuk senantiasa hobi dalam membaca Al-Quran. Sebaik-baiknya bacaan, sebaik-baiknya kalam, perkataan, Rasulullah mengingatkan adalah kalamullah, adalah membaca Al-Quran, adalah kalam Allah Subhanahu wa ta'ala, Al-Quranul Karim. Para pemirsa yang dirahmati Allah dan diridhoi oleh Allah, oleh karenanya ini kesempatan kepada kita semuanya bahwa Ramadan adalah bulan yang penuh berkah, bulan tarbiyah. Maka kesempatan bagi kita semua melatih diri kita untuk memperbanyak membaca Al-Quran. Jangan sampai Al-Quran hanya dijadikan hiasan di rumah saja, tidak pernah dibuka, bahkan sampai berdebu, kotor, atau ditaruh di dalam lemari hanya sebagai hiasan saja. Bila diperlukan untuk kegiatan-kegiatan saja, kegiatan menikah, khitanan, atau kegiatan-kegiatan syukuran lainnya, hanya sebatas itu saja. Namun sesungguhnya Al-Quran merupakan mukjizat juga bagi kita semuanya, petunjuk bagi kita. Kalau kita berpegang teguh kepadanya, maka akan selamatlah kita baik di dunia maupun di akhirat. Jamaah sekalian, pemirsa yang budimannya dirahmati Allah, sekali lagi mari di bulan Ramadan ini kita perbanyak tadarus Al-Quran. Mungkin satu malamnya kita bisa menghabiskan satu juz. Alangkah indahnya kita bisa menyelesaikan dalam satu bulan ini 30 juz. Mungkin di hari-hari lain, di bulan-bulan lain kita tidak bisa menyempatkan diri kita membaca Al-Quran. Namun di bulan Ramadan ini setiap malamnya satu juz, maka 30 hari kita menyelesaikan satu juznya. Dan tidak akan berat apabila hati kita ikhlas membaca Al-Quran yang baik. Warattil Qur'ana tartila, dan bacalah Quran dengan bacaan tertil, betul panjang pendeknya, bagus bacaannya. Nabi juga mengingatkan, barang siapa yang membaca Al-Quran bagus bacaannya, maka dia akan mendapatkan pahala sebesar 2 buah gunung Uhud. Dan apabila dia membaca Al-Quran terbata-bata, maka dia tetap mendapatkan pahala satu kemuliaan luar biasa sebesar 1 buah gunung Uhud. Hadis ini sangat masyhur di tengah-tengah kita, dan para mubaligh ustadz kita sering menyampaikannya. Dan juga Rasulullah pernah mengingatkan, perbaikilah bacaan Quran kita, bacalah Quran dengan bagus. Barang siapa yang tidak melakukan Al-Quran, kata Rasulullah, maka dia bukan golonganku. Pentingnya kita membaca Al-Quran secara bagus dan baik. Maka jangan asal-asalan, hanya cukup syarat membaca saja. Tapi penting bahwa setiap huruf Al-Quran mempunyai makna dan mempunyai arti. Salah hurufnya, maka salah juga artinya. Seperti kalimat qalbun, yang artinya adalah hati. Namun apabila kita baca dengan huruf kaf seperti kalbun, maka berubah artinya menjadi anjing. Inilah yang kita khawatirkan apabila kita membaca Al-Quran dengan seenak hati kita saja. Maka warattilil Qur'ana tartila, bacalah Quran dengan baik. Ramadan kesempatan bagi kita untuk mempelajari, untuk tahsin Al-Quran, untuk mempelajari Al-Quran, memperbanyak bacaan Quran, karena ada kewajiban kita. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Membaca bukan hanya membaca Al-Quran saja, membaca yang terlihat, yang tersurat dan tersirat, namun juga setelah membaca ada kewajiban kita yang lain, yakni mengamalkannya, mengamalkan isi Al-Quran sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Setelah mengamalkannya, kita mempelajarinya, kemudian mengajarkannya kepada orang lain. Sebaik-baiknya orang, kata Nabi, khairun nas, sebaik-baiknya manusia adalah orang yang mempelajari Al-Quran. Man ta'allamal Quran wa 'allamahu, orang yang mempelajari Al-Quran kemudian mengajarkannya kepada orang lain. Semoga kita semua bisa belajar Al-Quran dan juga bisa mengajarnya kepada orang lain, terutama dalam keluarga kita masing-masing. Semoga di yaumil qiyamah kita semua mendapatkan syafaat Quran, karena ada 3 syafaat yang akan kita dapatkan. Pertama adalah syafaat masjid. Maka ada perintah bagi kita untuk memurkan masjid. Datang nanti masjid ketika yaumil qiyamah memberikan syafaatnya kepada kita, insya Allah. Lalu yang kedua adalah salawat Nabi. Perbanyak salawat sebagai bentuk cinta kepada Nabi. Maka salawat pun, Nabi pun akan memberikan syafaat kelak di yaumil qiyamah kepada kita. Yang ketiga adalah Al-Quranul Karim akan memberikan syafaat ya'ti yaumil qiyamah. Ketika datang hari kiamat, dia akan memberikan lisyafaat untuk syafaatnya kepada kita semua. Siapa? Merekalah sahabat-sahabatnya, orang-orang yang hobi dan mau membaca Al-Quran. Maka berkenalanlah dengan Al-Quran, maka bersahabatlah dengan Al-Quran. Jangan sampai Al-Quran dijadikan sebatas hiasan, sebagai tanda saja, ataupun disimpan saja dalam lemari yang tidak pernah sekalipun kita ambil hikmah pelajaran dari dalamnya. Mudah-mudahan melalui bulan puasa ini menambah keyakinan kita, menambah istiqomah kita, kekuatan lahir dan batin kita untuk senantiasa istiqomah dalam iman serta kuat dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mohon maaf atas segala kekurangan. Selamat berbuka puasa. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.